Ech sinn de Master Chief, ech kucken den Uelzechtkanal. An du? Nodeems datt den Donald Trump op der Nominéierungslëscht fir de Friddensnobelpräis 2017 steet, hunn de Rodrigo an ech eis eng Kamera geholl a mir sinn an d'Stad d'Leit froe gaang, wat si dann dovu giffen halen. Wow. Dat ass am Fong e bësse lächerlech, mee bon, et ass an der Geschicht ëmmer erëm, ech mengen Hitler war, wann ech richteg informéiert sinn, och nominéiert fir de Friddensnobelpräis. Do sinn ëmmer erëm Saachen, déi net ganz opginn. Also wéi soll ech soen, Fridden ass net grad e Facteur beim Friddensnobelpräis mëttlerweil. Gerade Donald Trump alles Gegensätzliche macht, um Frieden überhaupt zu erreichen. Utopie, dystopesch. I'm speechless. Me too. I'm speechless. Do zweifelt ee bëssen un der Mënschheet, muss ee mol éierlech soen. Also esou un d'rationaalt Denken, ne? Ech fannen am Fong par rapport zu deene wou virdru gewonnen hunn iergendswéis respektlos. It's no make any sense because Trump and peace they don't work together. Am Moment wonnert mech am Moment, also wonnert mech eigentlech net méi esou vill, well an eiser Welt leeft am Moment villes bësse komesch. Es gibt nicht viel Anlass dazu, ihn für den Friedensnobelpreis zu nominieren, insbesondere wenn man sich den Konflikt zwischen Nordkorea und den USA gerade anguckt, wo ja doch vieles darauf hinausläuft, dass das ja zu eskalieren droht.